Pare, patulak ka ng gate. Kaya yan. Sige. Patay mo muna yung anak. Oo, sasagasaan. Yung isa muna. Patay mo muna bago mo itawid. Patay mo muna, Ned. Yan. Okay. Yan. Sige. Sarado. Okay. Sige, ibuksan mo naman lahat. Buksan mo lahat. Pati yung isa. Yung isa mo. Ayaw. Sige. Nakalak mo kaya? Hindi. Nilak mo. Oo. Sige, Panyel. Isagad mo pa. Yun. May stopper naman yan. Yan. Okay. Ayos na. May 1 minute 45 na. Oh, yun. Tapos yung kamay mo.